Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu aspal. Bertemu kembali di kanal Beradab di Jalan. Hari ini saya akan membahas tentang perilaku di perempatan. Pernah mendengar atau melihat ya sedulur-sedulur teman-teman semuanya ketika di lampu merah lampunya mulai berubah berwarna hijau dari merah menjadi hijau. Pernah melihat atau mengamati kejadian seperti ini? Oh, masih ada. Tadi itu aja ini. Ya, sebagian pengendara masih ada yang berperilaku seperti itu. Tapi ternyata banyak pengendara lain yang berperilaku lebih santun, lebih baik, lebih beradab. Nah, mari kita simak video-video berikut ini. Tidak ada yang membunyikan lampu, tidak ada yang membunyikan klakson. Sip, jos, mantul, mantap betul. Ya, demikian tadi teman-teman, sudah saya sajikan video yang menggambarkan bagaimana perilaku pengendara kita itu sudah mulai banyak yang baik, santun, beradab, dan mudah-mudahan itu akan menyebar ke semua pengendara di jalan raya se-Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu aspal.